Aasaanerani sulinngiffeqarnerup kingornagut aallakaatitassiamut siullermut tikilluaritsi. Aallakaatitassiami uani imeqqutaalaq timmissat ikiliartortut ilaat pillugu tusagaqassaasi. Nunarsuarmi imeqqutaalaqarfiit annersaat Qeqertarsuup Tunuani Kitsissunnguaniippoq. Filmimi assilisat takusassavut aasaq manna taavani assilisaapput. Imeqqutaallap Kalaallit Nunaata sineriaa tamaat erniorfigaa. Amerlanersaat kitaata qeqertarpassuini erniortarput. Sinerissalli ilai isorartuut, soorlu nunap isuaniit Paamiut tungaanut imeqqutaallat pingasuinnarnik erniorfeqarput imeqqutaalarpassuaqanngitsunik. Imeqqutaallat piaqqisartut amerlassusiat ukiumiit ukiumut nikerartorujussuusinnaasarpoq. Pinngortitaleriffik naliliivoq ukiuni imeqqutaalaqarfiulluartuni imeqqutaallat piaqqisartut aappariit amerlanerpaajugaangamik nuna tamakkerlugu 65.000-inik amerlassuseqartartut. Imeqqutaalaq maani nerisassarissaartorsuarmi aasisartuuvoq, ukiakkut Tikujuitsup Kujalliup eqqaanut ingerlaartarluni, kilometerit 15.000-it sinnerlugit kujavartertarluni, tamassuma aasaata imaa neriniarfigissaallaraangat ukiivigisarlugu. Imeqqutaalaq naajanit tuanneralaannguuvoq 36 centimeteriinnarnik angissuseqarluni. Nerisarai aalisakkat minnerusut soorlu ammassat peqquaqqallu. Imeqqutaallat marlunnik manneqarajupput. Ilaannili ataatsimik qaqutigullu pingasunik manneqarsinnaasarlutik. Tukertulli ilaannaat iluatsittarput. Kalaallit Nunaanni imeqqutaallat piaqqiornerannik misissuinnittuaq Kitsissunnguani 2002 aasaa ingerlanneqarsimavoq. Tassani paasineqarpoq imeqqutaallat aappariit marluugaangata taamaallaat ataatsit piaqqamik ataatsimik tingisitsisartut. Kalaallit Nunaanni imeqqutaallat ikileriarsimapput. Siornagut Kitsissinnguit silarsuarmi imeqqutaalaqarfiunerpaasimagaluarput aappariinit 50.000-iniit 100.000-inut najorneqarlutik. 1996-imili aappariit kisinneqartut 5.000-iinnaapput. Biologit nalilerpaat imeqqutaallat 8.000-iniit 11.000-inut amerlassusillit Kitsissunnguani tamaani manniliorsimassasut, manniilli ilaat 3.000-iniit 6.000-it missaat tikillugit mannissaarineqarsimassasut. Ukiuni 2000-imi 2001-imilu imeqqutaallat Kitsissunnguani piaqqiorsimanngillat. 2002 aasaa uteqqipput biologillu missiliuppaat aappariit 18.000-it missaanniissimassasut. Ukioq manna 2003 aasaani kisitsinerni Biologinit amerlassutsinik missiliuussinerit allannguuteqanngillat. Tassa 18.000-it missaanniissimasasut. Ilisimaneqarpoq imeqqutaallat erniornerat aasamiit aasamut allanngorartaqisoq. Taamaammat imeqqutaallat qanoq amerlatigerpiarnerat nalileruminaappoq ilisimasat killeqarallartillugit. Pinngortitaleriviulli naliliinera imaappoq imeqqutaallat Kalaallit Nunaanni ikiliartortut. Aammami 2002-mi Kitsissunnguani erniormata isumaqalertariaqanngilagut ukiut tulliuttut tamaasa tamaani erniortarumaartut. Ikiliartornerat tunngavigalugu Pinngortitaleriffik siunnersuivoq imeqqutaallat mannissarniaqqusaajunnaassasoq. Timmissat pillugit nalunaarummi decembarimi 2001-imeersumi imeqqutaallat manniaqqusaajunnaarput. Imeqqutaallat manniinik mannissartarneq januar 2002 aallarnerfigalugu inerteqqutaalerpoq. Najaaraq, imeqqutaallanut tunngasumik inatsisiliaq oqaloqatigiissutigilaassavagut. Filmi naggataani takuarput imeqqutaallat manniinik mannissarneq inerteqqutaasoq. Tamanna suli atuuppoq ilaa? Aap, atuuppoq. Tassa siullermik oqaatigilaarlara timmissanut tunngatillugu tunngaviusumik timmissat tamarmik illersugaammata. Kisianni imeqqutaallanut tunngatillugu aap inerteqqutaalluinnarpoq piniarneqarnissaanut aammalu mannissarniarnissaanut. Avatangiisinut Pinngortitamullu Pisortaqarfiup aamma ilisimatitsissutigaa imeqqutaallat ineqarfiannit ungasissuseq 200 meteri pallillugu eqqarneq allatulluunniit akornusersuineq inerteqqutaammat. Piaqqiorfiit pingaarutillit arlallit assersuutigalugu Kitsissunnguit nunamut niuffiginissaat allatulluunniit angalaffiginissaat aamma inerteqqutaavoq piffissami uani maajip aallaqqaataaniit aggustip 31-ata tungaanut. Kitsissunnguit pillugit aperilaassavakkit. Tassa Kitsissunnguit Ramsareqarfittut toqqarneqarnikuuvoq. Taanna qanoq paasisariaqarpa Ramsareqarfik? Tassa taanna Ramsari nunarsuaq tamakkerlugu inatsisitigut aalajangersagaq. Tassanilu 87-imi Inatsisartut aalajangiussimavaat aamma nunatsinni Ramsareqarfeqassasoq. Tassa masarsoqarfiit imaluunniit qaarsuit pingaarutillit imatut naasunut taavalu immap timmiaanut pingaarutillit tassa piaqqiorfittut taavalu aamma meqqunut katagarfittut. Nunatsinni tassa 11-nik masarsoqarfeqarpugut nunatsinni. Taamatut Ramsareqarfittut toqqarneqarsimanera qanoq kinguneqassava? Tassa siunertaqarpoq pingaartumik timmissat illersorneqarnissaannut. Soorlu Ramsar aamma konventionip iluani tassani allaqqagami timmissat ikiliartussanngitsut piaqqiortarfiini. Taamaalillutik aamma tassa timmissat ikiliartunnginnissaat qulakkeerneqassagaluarluni. Aamma siunnersuutigineqarnikuuvoq Kitsissunnguit eqqissisimatitaalernissaat. Suliarmita sumut killippa? Aasaq manna suleqatikka marluk angalaarnikuupput Qeqertarsuup Tunuani kommunit marluk ataatsimeeqatigisarsimallugit angalaarfigisimallugit taakku timmiaqarfiit. Taava tassa inuttaasa nalunngilaat suunersoq, masarsoqarfiit taakku sunaanersut, aamma eqqumaffigaat qanoq atorneqarsinnaaneri. Taavalu aamma soqutigisorujussuullugu suleqataarusullutik siunissami illersorneqarnissaat anguniarlugit suleqataarusullutik. Kisianni suli tassa inatsisiliortoqarsimanngilaq. Suu, suli inatsiseqanngilaq. Pinngortitaleriffimmi biologi Carsten Egevang Imeqqutaallat pillugit immikkut ilisimasalik oqaloqatigilerparput. Carsten Evang, siorna aasaq mannalu qaammatit arlerlugit Kitsissunnguaniipputit. Aatsaannguaq filmimi takuagut illit assilisatit kusanartut. Tusarparput aasani kingullerni marlunni Kitsissunnguani imeqqutaalarpassuit manniliorsimasut. Tamanna ima paasisariaqarpa imeqqutaallat tassa aasat tamaasa takkuttarnialersut? Ajoraluartumik tamanna erseqqissumik akissutissaqartinngilara. Imeqqutaalaq misissugariuminaatsunut ilaammat. Soorlumi oqartutit aasat tulleriit marluk Qeqertarsuup Tunuani imeqqutaalarpassuusarput, aasalli marluk taakku siuliini imeqqutaalaqarsimanani. Taamaammat tassa pisariaqarpoq ukiut arlallit suli misissueqqinnissarput, amerliartornersut ikiliartornersulluunniit paasissagutsigu. Aasat arlaanni peqanngeriarlutik aasat ilaanni takkuttarnerannut pissutaasut ilisimasaqarfigaasigit? Eqqoqqissaartumik paasissutissanik peqanngikkaluarluta isumaqarluinnarpugut tamanna imeqqutaallat nerisassaqarniarnerannut tunngassuteqassasoq. Imeqqutaallat piaqqiorfimminnut pigaangamik paasillugulu inuussutissakilliussallutik taava manniliunngiinnartarput. Nunallu sioraanut avalatsiinnartarlutik pisarnerminillu piaarnerusumik kujammut aallaqqiinnartarlutik. Aasaq manna suliassinnit assilisasi alakkartilaariartigit, taava misissukkasi sumut atorniarnerisi tulliullugit eqqartorumaarpagut. Vi har lige været nede og fange en voksen havtern nede fra reden. Jeg vil lige prøve at vise, hvad vi laver for nogle målinger på fuglen. Imeqqutaalaq inersimasoq ulluminiittoq tigoqqammitsiarparput. Maanna takutissavara timmissami suut uuttortarnerigut. Puunnguamiit ammutinnginnerani oqimalutaqqaassavarput. Puuni ilanngullugu 149 grammimik oqimaassuseqarpoq. Puuali 44 grammiummat oqimaassusivia tassaassaaq 105 gram. Timmiaq ammunnialerukku soorunami sului takisuut kusanartut papiilu aamma takisuut mianersuuteqqissaassavakka. Pikeriallattaaraluarpoq unaliuna timmiaq kusanartorsuaq. Suluata illua uuttortarpara 27,9 centimeterimik takissuseqarpoq. Og aflæser på 27,9 centimeter. Så skal fuglen selvfølgelig ringmærkes. Det gør vi næsten altid. Soorunami timmiaq nalunaaqutserneqassaaq. Imeqqutaallat ukua niukilaat, taamaammallu nalunaaqutseruminaatsut. Nalunaaqutsiussaq singartitsilaartariaqarpoq timmissamut ikkarnarunnaarlugu. Aammali nalunaaqutaa aatsagaanersaqassanngilaq sunut arlaannut soorlu qassutikunut assigisaannullu naateqqunagu. Nalunaaqutaq singernequt timmissamut ajoqutaaneq ajorpoq. Uagummi nalunaaqutaaqqatsinnut paffimmiunut assersuunneqarsinnaavoq. Det er selvfølgelig også noget, den er lidt utilfreds med. Timmiaq una ilisarisinnaaniassagatsigu qalipaatilimmik nalunaaqutserparput. Imeqqutaallat utoqqalaakasinngortarput. Imeqqutaalaq Kalaallit Nunaanneersoq utoqqaanerpaaq 28-nik ukioqarpoq. Allaniilli ilisimavarput 34 angullugit ukioqalertarsimasut. Allatut oqaatigalugu una timmiaq nalunaaqutsigarput sikiuiutsumut kujallermut utimullu ingerlaartarumaarpoq 33-riarluni. Tassa uumanermini kilometerit 1 millionit angalasussaassagai. Ilaa kakkaak. Timmiannguup 105 grammiinnaap angallartunissarsua. Timmissat uku ungasianiit malittariniassagatsigit eqquisigut Qaqortukkut sungaartumik qalipaasilaassavagut. Imeqqutaalarpassuit maani qeqertamiittut akornanni erseqqissaqaaq nakkutigiuminarnerussallunilu. Og vi kan holde øje med præcis, hvad det er, den her fugl foretager sig. Immikkut paaserusutarput unaavoq. Timmissat manniiagaasimasut mannimmik taartissaanik mannilioqqittarnersut. Timmiaq aamma suli suluata saamerliup isuatigut sungaartumik qalipaatilaarparput allanik immikkoortissinnaajumallugu. Maanna qalipaat minutsini qulini panersillaassagatsigu puuanut ikeqqilaassavara, minutsini qulini tassani panersiissammat. Taava ipeqarneqassaaq. Carsten, paasisasi sumut atussagassigit? Paaserusulluinnakkatta ilagaat mannissarniartarnerup imeqqutaallanut qanoq sunniuteqartarnera. Maanimi ukiorpassuarni mannissarniartarneq ileqquusimavoq, pingaartumillu Qeqertarsuup Tunuani. Paaserusukkaluarippummiuna imeqqutaallap manniagaareersup ilumut kingullilianik mannilioqqittarsimasinnaanera. Assilissani imeqqutaalaq inersimasoq mannittalinnik ulloqareersoq tiguarput. Soorunami oqimalutarlugulu uuttortarparput sungaartumillu qalipaaserlugu, taava ullut marlussuit utaqqivugut ulluinillu mannii peerlugit. Qanoq iliorumaarnissaa sissuerniarlugu, ullumini mannilioqqissanersoq paasiniarlugu. Taama pisoqarpa? Aap, tamanna eqqumiitsortaqalaarpoq. Tusartuagarput unaavoq imeqqutaallat manniagaasut taakku taartissaannik mannilioqqiinnartartut. Paasivarput tamatigut taamaanngitsoq. Tassami amerlanersaat taamaaliorput, affaasali missaat mannilioqqinngillat. Som heller ikke gjorde det. Ilisimavisiuk sooq affaannaat mannilioqqittarnersut? Eqqarsaatersortoqarsinnaavoq ima. Imeqqutaallap manniagaasimasup taama pineqarnini nalilersoqqaartassagaa. Unami manniliorneq aamma nukinnik atuiffiusaqimmat. Tassa imeqqutaalaq naammattumik nukissaqarsorinngikkuni ukioq taanna mannilioqqinnginnissani qinersinnaavaa. Imaanullu avalatsiinnaratarsinnaalluni imminuinnarlu isumagilerluni. Tusarparput imeqqutaallat ikileriarsimasut, uumasut ikiliartortarnerannut pissutaasartut eqqartulaassavagut. Uumasut uumasoqatiminnik nerisaqartut siulliutilaariartigit. Qanoq pissutaatigisarnerat ilisimasaqarfigaasiuk? Aallaqqaasiullugu taalara. Taamatut misissuilersinnata misissuiffissatta eqqaani nunallit ataatsimiitittarpagut paasiniaavigalugit apeqqutigisannut pissutaajunnartut apersuutigalugit. Tusartakkugullu makkuusarput, soorlu tulukkat naajallu imeqqutaallanut ajoqutaasorujussuusut. Misissuinitsinnili takusagut allarluinnaapput. Imeqqutaallat ineqarfimminnit ima illersuillaqqitsigaat siggutik inngigissut timmillaqqinnertillu iluaqutigalugit takkukkaluartut ungorlugit tatamitittarlugit. Tulukkat naajallu imeqqutaallanut ajoqutaanerat pillugu paasisavut imaapput timmissat taaneqartut imeqqutaalaqassutsimut navianaateqanngiusavissut. Kissaviarsuit allatut paasisaqarfigaagut. Taakku imeqqutaalartarput. Ilami arlalinnit pisaqarsinnaasarput. Misissuinitsinni paasivarput kissaviarsuit erniorfinni timmiartarisinnaasaat timmissat amerlassusaata 1 procentiinnarisaraat. Teriannissammi? Teriannissat pingaaruteqarput. Qeqertanimi erniortarnerup tunngavippiaraa terianniaqanngitsumi erniornissaq. Teriannissalli ilaanni qeqertanut annguttarput sikunut saatsersunut ilaallutik. Imeqqutaallat qeqertaq erniorfitsik terianniaqaraangat allami erniornissaa ilimanaateqarneruvoq. Tamatumali paarlattuanik aamma tusartarpugut qeqertami imeqqutaallat erniorfiini teriannissattaaq nunaqqataasartut. Taamaattoqaraangat terianniaq assut peqqutaasarpoq manniit piaqqallu isumalluutigisarmagit. Oqaatigaat inuussutissaaleqineq imeqqutaallat aasat arlaanni piaqqinngitsoorutigisaraat. Piaqqinngitsoorneq taamaattoq imeqqutaalaqassutsimut qanoq kinguneqartarpa? Nalunanngilluinnarpoq nerisassaqarluarnerup imeqqutaallamut qanoq pisariaqartiginera. Eqqarsaatigissavarpummi imeqqutaallap allanut soorlu appanut ilagisaannullu naleqqiulluni periarfissakinnerunera. Imeqqutaallap immikkoorutaa unaavoq, napakkarluni imaluunniit kussaarluni kiiseriaraangami immami 50 centimeteriinnannguamik appartarnera. Imeqqutaalaq uumasuuvoq immap qaatungerpiaannannguata naammattumik nerisassaqarneranik killilingaasorujussuaq. Immap qaa uumasuisakkaangat tamanna timmiaqassutsimut sunniuteqartarpoq. Imeqqutaallallu piaqqinngitsoornissani qiniinnartassagaa eqqoriarneqarsinnaavoq. At havternen vælger nogle år, hvor den simpelthen ikke yngler. Isumaqarpisi tassa inuussutissaaleqineq imeqqutaallat ikileriarnerannut pissutaasinnaasoq? Qularinngilluinnarparput sammeriikkagut eqqarsaatigissagaanni tassa mannissarniartarneq. Uumasut uumasoqatiminnit nerisallit erniorfinniittarnerat inuussutissaaleqinerlu eqqaallugit taava naliliinerput unaavoq mannissarniartarneq pingaaruteqarnerpaasoq. Tassa mannissarniarneq annertusisimammat. Nipiliorneq akornusersuutillu ikiliartornernut pissutaasinnaanerlutik. Naagga, ikiliartornermuunngitsoq. Ilimananngilaq akornusersuutit timmissat nujutsissinnaassagaat. Imeqqutaalaq utoqqalisartunut ilaavoq. Timmissat utoqqallaat ilikkajasaqaat. Angallatit sarsuasut erniinnaq sungiuttarpaat navianartutut isigiunnaarlugit. Inuilli nioraleraangata ineqarfimminnillu qanillattulerlutik aatsaat aarleritsattarput. Tamanna qularisassaanngilaq. Inuit ilaasa oqaatigisarpaat timmissanngooq nujullutik allanik piaqqiorfissarsiortartut. Tamanna pingaaruteqarnersoq ilisimavisiuk? Tamanna immikkut misissorniarsimanngilarput. Ilisimasaqarfigaarpulli 50-ikkunni 60-ikkunnilu nalunaaqutsersuinerni paasisatigut taamani imeqqutaalarpassuit nalunaaqutsersugaasimammata. Paasivarput imeqqutaallat qeqertanut tukerfimminnut tassungarpiaanngikkaluaq amerlaqisutigulli tassungarpiaq utertarsimasut. Isumaqarpugut imeqqutaalaq Qeqertarsuup Tunuani tukertoq Uummannap eqqaanut nuunnavianngitsoq tassanilu piaqqiulerluni. Ilimagilluinnapajaarparput allamut nooriarnerit ikugaralaannguaannaq pisarsimassasut. Tak fordi vi måtte komme og spørge dig. Ja, selv tak.